MOP husu kontratór sira atu finaliza projetu reabilitasaun no manutensaun estrada rurál iha postu Laga no Baguia, munisípiu Baucau. Projetu reabilitasaun estrada rurál ne'ebé liga postu Venilale ba suku Fatulia, munisípiu Baucau, kuaze kilómetru 10.3 ne'ebé konstrui husi kontratór Robic Unipessoal LDA, hahú iha tinan 2016, maibé to'o agora foin atinje pursentu 31. Koordenadór Servisu Munisipál Obras Públikas Munisípiu Baucau, Diogo Correia, hateten, iha monitorizasaun ne'e ekipa husi Ministériu Obras Públikas deteta prosesu reabilitasaun estrada tolu iha Venilale la'o tarde tebes, tanba klima no asuntu sosiál ne'ebé afeta ba ezekusaun projetu iha terrenu. Normalmente projetu sira-ninia be, sira-nia be prestasaun ne'ebé sira hatudu maka hanesan ne'e nafatin, balun la'o, balun la'o ladún maka'as, tanba kontribui mós husi hanesan klima, hanesan mós problema sosiál ne'ebé mós bele afeta ba iha ezekusaun projetu sira iha terrenu. Dala ruma mós asesu ba materiál lokais sira ne'ebé ke iha terrenu ne'e dook. Entaun, presiza tenke bele distribui husi fatin dook maka bele to'o. Entaun, dezafiu sira-ne'e maka dala ruma mós bele kontribui ba servisu sira ne'ebé tarde iha terrenu. Progresu ba iha Putra Baucau agora atinje ona 70%, ba João Marjo nian hanesan ohin ita 34 e tal por cento, ba Fatulia nia mantein nafatin iha 30%. Entretantu, enjeñeiru kompañia Putra Baucau, Fitonho Fernandes, rekoñese projetu reabilitasaun estrada rurál ne'e la'o tarde tanba klima. Ami-nia servisu agora daudaun ne'e pursentu agora 70% ona. Maibé ami-nia problema ida maka loroloron sempre iha mak klima ne'e. Udan ne'e maka dala ruma ami foin mai cor fatar ida, isin ida rua, hanesan ne'e udan mai ami para. Dala ruma to'o semana ida tomak ami udan mai, ami tenke para. To'o udan para tiha mak ami foin servisu. Hahú iha 2022 karik, la sala. Tuir data ne'e determina ne'e sala? Determina tenke fulan 6, mas liu tiha ona 2022 agora. Estende tan projetu? Estende, estende to'o agora. Reabilitasaun estrada Venilale Fatulia ho distánsia kilómetru 10.3 ne'ebé konstrui husi Robe Construction Unipessoal LDA, ho totál orsamentu besik tokon 5, progresu fíziku foin atinje pursentu 30, no projetu reabilitasaun estrada Bahmori ho distánsia kilómetru 2 atinje ona pursentu 34.42, no orsamentu ba projetu reabilitasaun estrada ne'e hamutuk rihun 400 resin, no estrada Venilale Waioli ho distánsia kilómetru 3 atinje ona pursentu 69, ho orsamentu besik rihun 700. Feliciano Venâncio Belo, GMN.